Okay, Assalamualaikum. Okay, video kali ni saya akan explain about the binomial distribution. Dia ada dalam chapter 4, special probability distribution. So, kita akan ada 3 distribution, binomial, Poisson dan juga normal distribution. So, untuk binomial dan juga Poisson, dia adalah discrete probability distribution. While normal distribution, dia adalah continuous probability distribution. Okay, untuk binomial distribution, the binomial probability distribution is a discrete probability distribution that has many applications. It is associated with an experiment called a binomial experiment. Okay, so binomial experiment ni kita ada 4 properties. Okay, yang pertama dia ada n trials. Okay, maksudnya dia punya trial tu ada banyak. Yang kedua, setiap trial tu dia cuma ada 2 outcome saja, sama ada success ataupun failure. Okay, good or bad, defective ataupun non-defective. Okay, dia cuma ada 2 outcome saja, head ataupun tail. Alright. Yang ketiga, kita ada probability of success, di mana denoted by P ni tadi. Okay. Dan probability of failure denoted by Q. Alright. Then yang keempat, trials are independent. Independent maksudnya setiap apa outcome yang keluar pada nextnya tak akan ada efek setiap apa outcome yang keluar dia tak memberi efek kesan kepada outcome yang lain. Itu yang kita panggil sebagai independent. So, dalam kes ni X kita adalah number of success. Okay. Alright, in n trials. Okay. Now, ini adalah formula untuk binomial distribution. Probability of X equal to X sama juga dengan n Cx P to the power of X Q to the power of n minus X, where n ni adalah number of trial. Okay, P ni adalah probability of success. Okay, ini adalah formula untuk binomial. Alright. Q pula adalah number probability of failure, which is untuk dapatkan Q sama juga dengan 1 minus P. Okay. Kemudian NCX ni sama juga dengan n factorial divided by n minus x factorial darab x factorial. Ini awak boleh kira juga guna kalkulator, tak perlu nak guna yang ini. Ini hanya guna kalau awak tak ada kalkulator sajalah. Dan bila x kita, random variable kita tu, dia dikatakan follow binomial distribution. Okay, kalau memenuhi 4 properties tu. Jika dia memenuhi 4 properties tu, dan kita boleh kata x having binomial distribution with parameter n and P. So, untuk binomial kita cuma ada 2 parameter saja, n dengan P ni. Okay. Okay. Biasanya kita nak cari probability, expected value dan juga variance. So, ini adalah nak cari probability, formula dia. Untuk expected value pula, formula dia adalah NP. Dan variance, formula dia adalah NPQ. Okay. So, formula ni hanya boleh digunakan kalau kita punya soalan tu, kita punya eksperimen tu memenuhi 4 properties binomial eksperimen yang tadi saya dah explain tu. Alright. Tengok pada example 3.1. Dia kata a coin is tossed 3 times. Okay, dia nak cari probability of getting exactly 2 hits. Maksudnya dia nak cari probability X sama dengan 2. Okey, sekarang saya akan explain 2 cara, di mana cara pertama, cara yang kita belajar pada chapter sebelum ni, iaitu chapter variable. Okey, dalam chapter variable tu biasanya kalau nak cari probability, awak kena buat tree diagram, and then awak buat PDF table, and then baru awak cari dia punya probability ni. Okey. Okey, tadi dia kata dia baring toss coin 3 times. Okey. So, biasanya kita akan buat tree diagram. Okay, 3 times. Okay, head, tail, head, tail, head dengan tail, head, tail, head, tail,
head, tail, head, tail. Untuk dapat head, probability dia 1/2 kan? Okay. So, semua ni 1/2. Semua sekali ni 1/2 lah. Okay. Dan outcome dia head, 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 tail, head, tail, head, head, tail, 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 head, head, tail, head, tail, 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 head, tail, tail, tail. Okay. So, setiap ni adalah 1/8 probability dia. Okay. So, sekarang ni kita punya X kita nak tahu random variable kita adalah number of head. Kalau tengok soalan pun dia nak tahu pasal yang head punya, bukan tail. Okay. So, possible value of X adalah, tengok, kalau yang outcome ni, number of head dia ada 3. Yang ni 2. 2, 1, 2, 1, 1, 0. Okay. Dan biasa kita akan buat PDF table. Okay. X, probability of X equal to X. So, possible value dia cuma ada 0, 1, 2, 3. 0, 1, 2, 3. Okay. Alright. So, probability of X equal to 0, 1 je kan? So, 1/8. Probability of X equal to 1, kita ada 3. So, 3/8. Probability of X equal to 2, kita ada 3. So, 3/8. Untuk 3, kita ada 1/8. So, ini dia punya PDF table. Bila awak tambah semua, awak akan dapat 1. Okay. So, sekarang ni soalan dia nak tahu probability of X equal to 2. Okay. Probability of X equal to 2, dan kita tengok pada PDF, kita dapat 3/8. Ataupun 0.375. Okay. Ini cara yang kita dah buat kalau dalam chapter 3 random variable. So, cara yang kedua adalah binomial. Okay. Tapi sebelum kita nak guna formula binomial, kita kena check dahulu sama ada eksperimen ini adalah memenuhi 4 properties binomial eksperimen ataupun tidak. Okay. First kali check. Yang pertama, dia mesti end trial. Okay. Kalau kita tengok, kita ada 3 time toast. Proses 3 times. Okay. So, n kita sama dengan 3. Kemudian kita cuma ada 2 outcome sahaja, sama ada head ataupun tail. Okay. So, property pertama dia approve, property kedua approve, properties ketiga probability of success. Since kita nak tahu pasal head, okay, so kita punya X kita adalah number of head. Okay. So, probability kita, probability untuk dapat head adalah 1/2. So, bila dia ada probability of head 1/2, P ni, automatic Q kita sama juga dengan 1/2. Macam mana Q dapat 1/2? Sebab kita tahu untuk cari Q, dia sama juga dengan 1 minus P. Okay. So, yang ketiga, dan yang keempat, dia mesti independent. Okay. So, setiap kali kita baling coin tu, dia tak ada bagi efek pun pada outcome yang lain. Dan kita boleh kata dia independent. So, soalan ni, eksperimen ni memenuhi 4 properties binomial eksperimen. Since dia memenuhi 4 properties tersebut, dan kita boleh guna formula binomial untuk cari probability, expected value dan juga variance. Dan kita boleh kata X kita dah itu, X kita number of head kan. Having binomial distribution with parameter N kita adalah 3, P kita adalah 0.5. Okay. Right. Dan kita akan cari kita punya probability. Dia nak cari probability of X equal to 2 kan. Okay, saya buat kat sebelah lah. Okay. Probability of X sama dengan 2. Formula binomial adalah N CX P to the power of X Q to the power of N minus X. Okay. Dan kita tahu tadi N kita adalah 3,
X kita adalah 2, P kita 0.5, Q kita 0.5. Dia masukkan saja value ni dalam formula ni. Okey, 3 C 2 0.5 kuasa 2 0.5 kuasa N tolak X, 3 tolak 2 1. Make sure 2 tambah 1 akan dapat yang sini. Okey. Dan yang ini awak kira guna kalkulator, awak akan dapat 0.375. That's it. Okay. So, kalau kita tengok, dia punya jawapan sama juga macam atas. Cuma yang ini kita guna cara yang cikgu 3, cara biasa. Yang ni kita guna formula binomial. So, dia benda yang sama je pun. Cuma, dia memudahkan so kita guna formula. Tak perlu nak buat tree diagram. Okay, now tengok pada example 3.2. A survey found that 1 of 5 American, okay, 1 out of 5, maksudnya 1/5 lah. Okay, say he or she visited a doctor. If 10 people are selected at random, find probability exactly 3 will have visited a doctor. Dia nak cari probability yang visit doktor exactly 3. Okay. Then, okay. So, soalan ni kita tengok dahulu sama ada dia binomial ataupun tidak. Okay. First, dia ada n trial ke tidak? Okay, kita ada n sama dengan 10. Sebab 10 people are selected at random. So, n kita 10. Alright. Yang kedua, dia ada 2 outcome saja. Sama ada dia visit doktor ataupun tak visit doktor. Okay. Yang ketiga, probability of success dia. Okay, kita tengok dia nak tahu pasal yang visit doktor. Jadi, X kita adalah number of American who visited a doctor. So, probability yang visit doktor adalah 1/5 ni lah. So, dia kata 1 out of 5 has visited a doctor. So, kita punya P kita adalah 1/5. Alright. over 5 ataupun 0.2. Bila dah dapat P, automatik kita punya Q kita adalah 0.8. 1 minus P. Okey. Dan yang keempat, dia mesti independent. Okey, kalau ikutkan dia independent lah. Sebab setiap kali setiap orang yang pergi visit doktor tu, dia tak ada efek pada yang lain. Okey. Alright. So, dia memenuhi 4 properties binomial di eksperimen tadi. Jadi, kita boleh cari probability yang soalan yang dia nak tu menggunakan binomial formula. So, formula binomial NCX, okay, NCX P to the power of X Q to the power of N minus X. Dan dia nak cari probability of X equal to 3. Okay, dia nak cari probability that exactly 3 will have visited a doctor. Dia masukkan dalam formula ni macam ni. Kemudian awak dapat 0.201. Okay. Sekarang tengok example 3.3. Okay. Example 3.3 ni dia kata 30% of teenage consumer receive spending money from part-time job. Maksud 30% dia dapat duit saku daripada part-time job. If 5 teenagers are selected at random, find probability that exactly 2 will have part-time job. Okay. Now, kita tengok soalan ni dia adalah binomial. Sebab dia ada n trial, n sama dengan 5. Kemudian dia ada 2 outcome, sama ada dia ada part-time job ataupun tak ada part-time job. Kemudian dia punya P kita adalah, since kita nak tahu pasal part-time job kan, so X kita adalah number of teenagers who will have a part-time job. So, probability dia adalah 30% ni. 0.3. So, dia kata 30% dapat duit daripada part-time job. Maksudnya, dia ada part-time job lah. Okay. So, automatic Q kita 0.7. Dan dia independent. Okay. So, now tengok pada soalan. Soalan dia nak probability of S equal to 2. Okay. Since dia memenuhi 4 properties tu, so kita boleh guna binomial
punya formula lah. Dan kita boleh kata X kita having binomial distribution with parameter N5, P kita 0.3. So, ini yang kita guna untuk yang ada part time job saja. Sebab X kita ada part time job. Okay, tengok soalan, dia nak exactly 2. Okay, PX sama dengan 2. Then, macam biasa, masukkan dalam formula binomial tadi lah. Okay. Masuk dalam formula binomial, dia awak dapat macam ni. Okay. Yang kedua, at most 3. Okay, at most 3 maksudnya probability of X less than and equal to 3. Okay. Okay, sekarang ni nilai X kita dia 0 hingga N. Kalau tengok pada yang formula atas itu okay. X kita 0, 1, 2 until N. So dalam kes ni X kita adalah 0, 1, 2, 3, 4, 5. Sebab N kita 5. Okay. Dia nak X less than and equal to 3. Maksudnya daripada sini ke sini. Okay. So 0 tambah 1 tambah 2 tambah 3. Okay. Okay. So dia nak cari 0, 1, 2, 3. Then awak kena cari PX sama dengan 0 tambah PX sama dengan 1 tambah PX sama dengan 2 tambah PX sama dengan 3. Cari one by one guna formula tu tadi. Kemudian awak tambahkan semua, dia awak akan dapat 0.9692 ni tadi. Okay. Alright. Yang C ni dia nak at least 4. Maksudnya probability of X lebih besar atau sama dengan 4. At least 4. So dia nak 4 hingga 5 je lah. Jadi probability of X equal to 4 tambah probability of X equal to 5. Dan awak akan dapat jawapan dia 0.028335. Okay, now tengok pada D. D dia kata dia nak cari mean dan juga variance for mean dan juga variance. Maksudnya dia nak cari EX dan variance X. But dia kata untuk teenagers who do not have, maksudnya yang tak ada part time job. Yang ini, okay, yang ini tadi ni, ini kalau yang ada part time job. Okay, so awak tak boleh nak cari expected value dan juga variance menggunakan maklumat yang sini ni tadi. Okay, okay, let's say Y kita adalah not have part-time job. Okay, so Y having binomial distribution with parameter 5 and okay, P kita pula berapa? Okay, sekarang ni kita punya random variable kita adalah not have part-time job. So itu dikira sebagai probability of success. Okay, so probability of success maksudnya probability yang tak ada part-time job. Yang soalan tadi 30% tu adalah probability untuk yang ada part-time job. Jadi yang kalau yang tak ada maksudnya 70% lah kan. So sama juga dengan 0.7. Okay. Then bila dah ada yang ini, barulah awak boleh cari mean dan juga variance. Okay, untuk cari mean EY sama juga dengan NP. Ini kita punya N, ini kita punya P yang baru. 5 darab 0.7. Okay. Untuk cari variance Y, formula dia adalah NPQ. N kita 5, P kita 0.7, Q kita adalah 0.3. Okay. Dan awak akan dapat macam ni lah. Okay. Yang ni. Dia punya mean dia 3.5, awak approximate to 4. Dan variance kita 1.05. Alright. Let's say lah next soalan tu dia nak cari standard deviation pula. Macam biasa standard deviation formula dia sama sahaja. Untuk cari standard deviation of Y sama juga dengan square rootkan variance Y tadi. Maksudnya awak square rootkan 1.05 dan awak akan dapat 1.0247.
Okay. Okay. Untuk kira probability, untuk cari probability binomial ni, kita ada dua cara. Satu, yang guna manual, iaitu guna formula tadi. Yang kedua, awak akan guna table, iaitu statistical table. So, kalau untuk binomial, awak akan guna binomial table. Yang mana ada buat modul tu, binomial table ada dalam bahagian belakang tu. Okay. So, untuk binomial table ni, cara dia ada formula je ni. Okay, ada banyak formula ni. Okay, cuma saya tak galakkan untuk awak hafal formula ni sebab dia sangat banyak. Cuma saya akan explain pada awak pada next video cara nak baca binomial table. So yang ni mudah sikit lah sebab awak just baca binomial, awak tak perlu nak kira tu saja. Okay. So itu saja untuk binomial distribution. Untuk next video, saya akan explain pasal Poisson distribution. Okay, thank you.